Rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, de ia gitalgipa video-na mo, de ma angni bimung Dobelson D Sangma ong·a, de mo ripengrang da·alni video de an·ching gari number-ko dial ka·eming mai dake full details-le an·ching nina man·gen mo, jeko aganode sani bimungo ia gari aro undakeming gari chassis number baita, diesel-chi choligipa ma, petrol-chi choligipa, aro undakeming gariara baita bilsi ong·aha. Basically important, jeko aganode second hand gari ra·giparangna ong·enga mo, jeko aganode tol·na man·jawa nangko, jeko aganode chassis number aro gari baita bilsi ong·aha, ia chu·gimikkon na·song full details-le nikna man·gen mo. Aro undakeming anga bang·a agan namjawaha, chu·gimik details-ko anga na·song video skiaha, undakeming na·song video-ko namen nikangode like, share, comment ka·bo mo, aro na·a angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, jerakode indakgipa interesting video-rangko man·sona gita mo. Da an·ching mobile screen-ona re·baha ripengrang, de mobile screen-ona re·baani ja·man nang·ni YouTube screen-ko dal·atbo, unosa name dake rongtale aro screen dal·e nikgen mo. Undakeming mamung dakna nangja ripengrang, chong·motan na·a nang·ni mobile-o jeko aganode je gari number-koba na·song dial ka·eming full details-le sani bimungo gari undakeming baita bilsi ong·aha aro engine number, chassis number, mai undakeming chu·gimikkon na·song details-ni nikna man·gen mo. Dakeming na·song mamung dakna nangja, simply na·song ge·sa application-ko nanggen aro undakeming application-ni bimungko mai minga aro badianiko download ka·na nanga, anga chu·gimikko na·songna ia video agangen mo. Dakeming ia application-ko open ka·o, na·songna indake interface ong·gen aro indake open ong·a ja·man na·song direct iano nikjolaigen ka·machi scroll ka·ode, dakeming Bengaluru, Karnataka-o da·o dakeming petrol diesel-ni rate baita cholienga, dakeming city change ka·eba na·song nina man·gen iano baita cholia. Dakeming popular cars-ni list-koba na·song nikgen iano, dakeming rate badita urangkoba na·song nina man·gen mo. Dakeming celebrity manderangni cars-koba na·song nina man·gen, mai dakgipa garirangko bisong jakkala aro dakeming damra baita mo chu·gimikkon. Dakeming na·song gari number-ko on·eming ua mandeni bimungko uinaba ma·sina sika ong·ode na·song simply iano dial ka·na nanggen. Jeko aganode gari number-ko dial ka·na nanggen mo. Jeko aganode na·a jeni gari number-koba dial ka·bo, undakeming baita bilsi ong·aha bini gari, jeko aganode most important de na·song second hand gari ra·a ong·o nangko togena man·jawa mo, tol·na man·jawa gari number-ko dial ka·eming na·song nina man·aigen, baita gari change ong·aha, baita saksana palaha aro baita saksara sakrang ra·eming da·o baita bilsi ong·aha, iarangko na·song chu·gimikko details-le nikna man·gen mo. Undakeming anga ge·sa number-ko dial ka·na da·o. 11 B 1071 mo. Undakeming search dakataibo, indake number dial ka·eming na·song simply search dakataibo. Search ka·atani ja·mano on·tisa loading ra·gen, uni ja·mano download securely ong·enga. Dakeming na·songna iano full details-le na·song nikjolaigen mo. Dakeming owner-ni name de one Ravindra ong·a, dakeming register number de ian da·o ang dial ka·gipa ong·a, dakeming finance name-koba na·song iano click ka·eming am·na man·gen ba nikgen mo. Dakeming registration date 17 February 2016-o ra·gipa gari ong·a, dakeming garini model-koba na·song nikgen, Tata Motors Ltd, Tata Ace. Dakeming jeko mal salgipa gari ong·a, dakeming engine number-koba na·song iano nikgen, classic number, dakeming owner popularity char ong·engaha mo, dakeming fuel type diesel-o maiba choligipa gari ong·a, dakeming badiao maiba register ka·gipa authority mo, jeko aganode ia ong·a. Dakeming na·songni vehicle age-koba nikna man·gen mo, jeko aganode baita bilsi ong·aha ia gari, bilsi 3 ja·sku aro sal 11 ong·engaha da·ona kingking mo. Dakeming ianona re·baeming na·song simply iako dial ka·eming na·song nina man·gen. Dakeming vehicle class-koba na·song nikna man·gen. Dakeming maiba goods carrier mo, jeko aganode bostu ra·gipa gari mo. Dakeming insurance expire, jeko aganode insurance basako expire ong·gen ia garini ua chu·gimikkoba na·song iano nikna man·gen mo. Dakeming check value, value-koba na·song nikna man·gen iano aro check challan chu·gimikko nikna man·gen. Check value na·song click ka·bo simply. Dakeming iano na·song nikenga Tata Ace 2016 model, dakeming da·o baita running ong·aha ia gari, ia chu·gimikko nikna man·gen. Dakeming calculate value na·song click ka·a ong·ode, na·songna aro indake interface ong·gen aro dakeming garini exact value baita na·song iano chu·gimikko nikna man·gen. Ia nibo ripengrang ia garini damra baita mo. Dakeming very good, excellence, na·songni skang badiako na·song nina skan, dakeming comment ka·na gualnabe ripengrang mo, jeko anga modify ka·aniko man·a na·song comment ka·osa. Dakeming da·o anga na·songna mesokatskana application-ni bimungko mai minga aro badianiko download ka·na nanggen mo. Simply Play Store-ona re·baeming na·a simply iano vehicle info ineming type ka·bo ripengrang, vehicle info ineming type ka·bo. Uni ja·mano na·song ia first-gipaba nikenga aro dakeming na·song jeoba nina man·a, dakeming ads bang·a iano dene ripengrang, dakeming iano na·song sa, gni, gittam, brigipa na·song nikenga, indegiming brigipa na·song click ka·bo, click ka·a ja·man na·song simply iako install ka·eming na·songni kam nanga somaina na·song jakkalbo mo. Indegiming video-ko namen ka·o like, share, comment ka·bo aro na·a angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bona ripengrang, jerakode indakgipa interesting video-rangko man·sona gita mo.